Բանակցութիւնները ձախողեցան մեր մաքսիմալիստ պահանջներու պատճառով։ Մէկ օրինակ տամ եւ կը կենամ հոն։ 97 թուին, երկրորդ կէսին, սեպտեմբերէն դեկտեմբեր ամիսներուն, Մինսկի գրուպը երկու շատ կարեւոր առաջարկներ ներկայացուց մեզի։ Կ'ըսէր, թէ Ղարաբաղի վերջնական ստատուսի հարցը յետաձգենք, վերջացնենք ատի, չխօսինք նոյնիսկ այդ մասին, չխօսինք նոյնիսկ այդ մասին, որովհետեւ ամբողջովին անընդունելի բան է Ադրբեջանի համար, եւ խօսինք ինչպէս կարելի է այսօրուայ դե ֆակտո անկախութիւնը, այն ատենուայ դե ֆակտո անկախութիւնը Ղարաբաղի կարգաւորենք։ Կարգաւորենք եւ բերենք միջազգային օրէնքի հասանութեան մէջ։ Մօտեցնենք, հա։ Հա, հսկողութեան տակ դնենք, այսինքն, ասենք, աս է կոնֆլիկտը, ստատուս մը տանք, որ միջազգային իրաւունքով ՄԱԿ-ի Ապահովութեան խորհուրդի Security Council հովանաւորութեան տակ կը մտնայ։ Security Council-ի resolution-ի մը տակ կը մտնայ։ Եւ ան ատեն թող փորձէր Ադրբեջանը յարձակիլ։ Ան ատեն Ղարաբաղը պիտի կարենար պահել իր ոստիկանութիւնը, իր բանակը, սեփական բանակը։ Միջազգային խնդիր կ'ըլլար, այսինքն։ Ճիշդ, ճիշդ։ Ինչպէս որ Քոսովոն եղաւ երկու տարի վերջը, 99-էն Ինչո՞ւ չըրինք, պարոն Պալեան։ Չըրինք, որովհետեւ մաքսիմալիստ էինք, կ'ուզենք, որ անպայման այսօր վերջնական ստատուսը որոշուի, անկախութիւնը ճանաչուի Արցախի, անկախ պետութիւն դառնայ։ Դե ժուրե անկախութիւնը ապահովուի եւ վերջ։ Ատ էր։